définir. أزل في اللون، أزل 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 نص المرض. اسمع لي من زين. هوث وقي. هوث. Est-ce que oui, tu peux monter et parler. بدون لف وبدون دوران. تجيلو لا فورم راك تشوف وين طبعا. Look like a ninja. Yes, I am very forming, performing. Yes. Very nice. No, don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy. Go. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui voudrait parler, discuter? Moi, je vais bien. Je vous jure que je vais bien. Je vais très bien. Je vais bien. Yes. Yes. Thank you very much. Thank you very much. Gone. Yes. Look. Turkish. Erdogan. استقطع. Erdogan, yes. Oh, لطف Erdogan, ها. لطف يا ربك اللطف. عضينج. هادي ما نصيبهاش. تعض بالانجلي كيفاش تقولها؟ عضينج احنا كيينج. De l'intérioring, inside. Yeah. I do this with the Erdogan. تقلقين. Yes. You are تقلقين when you eat chewing gum. Yes. And you don't do explain. And you inside ديال امك inside. والله غير inside يا خوات inside here. I am like the war. You know the war and bombs and ارتق جيجك رابحين كاتسلينكم خاسرين كاتسلينكم. واش راكم صافا شويه؟ انا ولا غير راني مستبرد خير خواراني شويه مقلق لان السيجاره هذيك دين امها شتو كتمن هذيك السيجاره هذيك. شفتوا الفيكا شفتوا شفتوا دين امها. راني شايد سون بيكي. كاش فيها والله يا خوا عضيت روحي. احنا كي من الداخل كاع راه مبريسي يا ربك. نوريك ما مركتش هنايا نعض في روحي من الدريا. ايوا شحال هذا هو نص قرن وانا نيكوتين ودخان وكاع. الجور لوندومان ما كاش. سي نورمال لو كور. دونك فوالا انا قتلو عندي امك توالف بلا ربك. سي كوم سا. فوالا هذاك الفابوطاج وهذاك راح ضرب كارو. شوف هذيك نحيها ما بالك. شوف بلا ربك غير توالف. انا نهضر مع ربك توالف واش تبلع. غلط. خلاص خلينا نبدا نهربو. عض روحك ولا كول روحك. فوالا انا هكذا نهضر مع روحي. تحب تاكل روحك كل روحك. انت من ربك كاع. فوالا واش كاين؟ او جا ضيف ما يعرف شكون. يا درا انما انا حكيم اجوتي. اعوذ بالله. والله سبحان الله. لا من كذا ضرب لا نقول خليه صح. جيلو السلامة.
واش راك جيلو سافا؟ وعلاش انا نسمع فيك الهاه؟ مال هذا راه يربط على باطل. او اسمح لي. هل تسمعني؟ الو الو. لما انا عدين بابا. اصلا حكيت. وي وي. اسمه في الله بتاعي. عندهم حكيم. ولما في عليك نسمع فيك جيلو. الحمد تفضل يا اخي، تفضل. الحمد لله. تفضل واش يا راك اخي. جيلو؟ والله سافا؟ متشختخن. وانت من يا اهله. صافا صافا. توحشناك جيلو. يتوحشك الخير يا اخي الفاضل. هاك المباشر. وما اه ma وشنو. solidarité avec قلت لك ma solidarité avec le mouvement double rupture suite aux agressions تاع يس. الخماجيين تاع رشاد. وي، عندك الحق، عندك الخماتيين ولاد الحرام. وي. ولاد الحرام داير راه مون بانيك هاد اليامات على بالك راهو فضحهم الزمان كيما يقولوا فضحهم. أمم. لان سي افيري باللي كانوا اون كونتاكت مع القايد صالح وسي سبير. اوه يا قايد صالح مع الديارس، راني نقول لك راهم هما اللي راهم يهضروا الديارس، راهم مع الديارس. هذاك الديارس الخبيث، ماشي الديارس اللي نسحقوها، اللي هذاك اللي دافع عن وي الجزائر. وي وي وي. الديارس اللي عز لي زالجيريان، هذاك لا بوليس بوليتيك. داير اليوم لا بيبليكاسيون هذيك تاع داروها سير فيسبوك، داروا كاع اكسبليكاو أمم. كيفاش سعيد سعدي لا انتربولي الدهينه، قال له صافي واحد عام هكذا، قال له دون موا دي اكسبليكاسيون بور تا سوبوزي ولا تي كونتاكت افيك لا بوليس بوليتيك. ومن بعد دهينا هذاك سون هذيك الاخر تاعو هذيك لي جوندار هذيك جاوبوا باللي خاطيني وكذا. ومن بعد لا فيريتي دو لا بوش دو زيطوطا قال لهم باللي فوالا كنت باسكو علاش جيلو على بالك لو 30 راح يتحاكم هذاك وسيلي. شكون هذا وسيلي؟ اسمح لي انا هذاك راني اللي انيورون. وسيلي بوعزة اللي كان في لي سيرفيس دو رونسينيومون فوق القايد صالح، لو فامو هذاك اوبيراسيون زيرو كابيل و وسيلي لومبريزونمون. مالين عدين امو هذا وسيلي. هو اللي كانوا كونتاكت معاهم. اه وهذيك العفسه تاع رشاد ديال فولي زعما غاني لا كابيلي وكذا، سيتي جوست كيما يقولوا دو هف برك. ايزون كيما يقولوا هفوا لا كابيلي مساكن ديك تاع القبايل حنا معاكم وكذا، سيتي جوست لا كوميدي. ومن بعد سا كابوتي هذوك لي كونتاكت سا كابوتي افيك لي زيليكسيون تاع 12 et le décès تاع قايد صالح et l'emprisonnement تاع وسيني بوهزه. فوالا سي بور سا كو زيطوط صافي 3 جور قال لهم فوالا هذوك شرفاء اللي راهم في الحبس على وسيني بوعزه وكذا، باسكو ابارامون لو 30 هذا il va faire des révélations fracassantes في tribunal militaire. اوف دونك انا اقول لك صح خاطيني هاد دونك لو المعلومات. كونتاكت هذيك رشاد هادو كاع ما يهمونيش انا، هادو والله ما يهموني، جو تو جور ما يهمونيش. انا ما باليش بربهم كاع، سي لا ميم ميرد اوسي بيان لي اسلاميست كو لي ميليتير، سي لا ميم ميرد كيف ربهم واحد. مي على l'époque جيلو ils ont failli يعني mettre le pays à feu et à sang يعني si c'était pas le décès تاع القايد صالح و le démantèlement تاع le clan تاعو ça aurait été pire.
يعني حسب ما نشوف انا يعني. نو مي اي بي يا ولدي، واش حبيت اي انا نقول لك بي انا. لا لا، وي. واش حبيت نقول لك، سون اون بانيك الديامات، سون بانيك فريمون، باسكو ميم لو الشعب كاين بزاف اللي فاق لهم، ميم هنا في الجزائر فايقين لهم لي زيتيديون وكذا، باسكو سون تري تري دوك لي مانيفيستاسيون سور الجي ils sont يعني sont pas très nombreux، يعني هذوك لي سلوغون هذوك كي يسي دو ريكوبيري هذيك لافير تاع وليد النقيش. داير وليد النقيش اوجوردي في ان بوست سور فيسبوك، باك شفتو، نو نو ما قال شفتوش. لهم arrêtez de récupérer mon affaire, arrêtez de récupérer mon affaire et de régler vos comptes avec le DRS. Parce que ils ont sauté sur l'affaire هذيك تاع نقيش، وقالها بنيته يعني، هو من حقه الى دينونسي لا تورتور. il n'a pas dénoncé يعني لا باراي ولا il est contre le DRS ولا بصح هما ils ont détourné هاد l'affaire هادي تاع وليد نقيش pour s'attaquer pour régler les comptes avec le DRS qui les a anéantis en 90. Voilà. En fait, il faut reconnaître que c'est compliqué. تحكي هكذايا مخلطه. Et donc c'est pour ça que انايا je m'intéresse pas, il ne m'intéresse pas هادو كاع m'intéresse pas. انا ce que je veux d'où la phrase تاع الجون هذاك يروحوا كاع يروحوا يربوا كاع. Et comme je vois qu'il n'y a aucune volonté politique dans ce sens، يعني الحكم الخبيث ماهوش يسمع فينا كاع، ما على بالوش بربنا كاع، يعني شواكر وي نونطرون نوز انسولتي ويسب فينا ويقول لك حنا شرديمه وحنا كذا تاع ماتهم. دونك انا راني نسب فيهم كيما راهم يسبوا فينا ولاد الحرام، اوسي بيان هاد لي ميليتير كو لي اسلاميست. الرخاص من الرخاص في زوج رخاص، في زوج ملقطين، في زوج لا ميم ميرد. فوالا اكزاكتومون. حنايا اسمح لي برك في فودامي هذا، في فودامي قال جو سوي بور لا دوبل ريبتور، مي كي نشوفك انت جو فو فومير. ايوا علاش تشوفني ما تشوفش؟ روح يا خويا روح، راك حر، روح. وعلاه تحب تفومير؟ تقيه بعيده ربك. تفضل اسمح لي حكيم، روح. اسمع حنا كاسكون دو اترافير سا يعني. انا c'est compliqué, je sais que c'est compliqué, mais j'ai bien compris, j'ai vécu les années 90, je sais qui sont les criminels et qui sont les victimes. Qu'est-ce qui m'inquiète, c'est les jeunes هذول اللي راهم يقولوا لهم مخابرات إرهابية، comme si que je ne défends pas المخابرات elles se défendent d'elles-mêmes يعني، elles ont la force et tous les moyens pour se défendre. مخابرات عندهم كاع لي ميديا في الجزائر، فوالا لي ميديا عندهم كاع لي زامباساد، عندهم كاع لي كونسولا. الدير صراحه نخدم عليها انا. Qu'est-ce qui m'inquiète, c'est ce révisionnisme, c'est le visionnisme الخبيث تاع les intégristes, le fils, مش les intégristes parce que les intégristes c'est vaste, c'est الخبث هذا تاع le fils هذا طرابير رشاد de se disculper, de se ما درنا والو، ماشي حنا اللي قتلنا، سي لارمي اللي كان يقتل ودي يارس. سي سا كي مانكيات، سي با يعني جو ديفون لو دي ار اس ولا لوان دو لا. وكاين فريمون دي جون مغلطين في هذا الدومين. كواكو يا دي جون كي سون كونسيون في لونتوراج تاعي. باغ اكزومبل البارح كنت نقصر مع واحد جون يا ربي لا 25 ولا جا ليا قال لي سي فري وكذا. نو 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 سي تو لي فرح. قال لي سي سو كو جو كرويي موا اوسي، مي في لونتوراج تاعي جو سوي مي على الاندكس وكذا. قلت له نو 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 فوالا زيد قرا، روح للانترنت قرا كتابات تفهم باللي هاد الناس هادو سي دي كريمينال. لو ايديولوجي سي اون ايديولوجي كريمينال بلا ما يغرك حتى واحد. مي فوالا يوتيليز لا ريليجيون. اي بان فرح سي سونتي يعني سي با سونتي سول. قلت له نو تو دون لا بون فوا، زيد خمم هكذا وما تامنهمش ومن بالك يغلطوك. جونا فرح قال لي فوالا سي لا بروميير فوا كو كالكان مو بار دو لا مانيير يعني مالغري سا يا دو لا كونسيونس. لي جون هادو كاين مغلطين وكاين يا دو لا كونسيونس. فو برك ما نخلوهمش حنا، يفو لي كونسيون
ان طرافاي سور لا كونسيونس هادو تاع لي جون فعلا طرافاي يعني ما نحبسوش. سي سا انا كي سي بور سا كو انا باغ اكزومبل في لا مارش الجايه راه درت بونكارت ما تقولش ما تقولش رشاد ما تقولش ما تقول ما تقول والو. انت راك التم، ما تقول والو، دير واش حبيت، ما تقولش يا السوق السمك ولاد الحرام هادو. دايور البارح ولا شفت جو سويفي هذاك لو ديريكت جو سويفي اون ليجي دي في ماشي اون ديريكت اون ديريكت كيما كان يدير نسيم حنيفي كان داير لو ديريكت هذاك كان يهدر. والرخيص هذاك تاع الزاهي العنقا جيسبرك تسمع فيا الزاهي العنقا يا زاهية الخمجة مازالوا جي عايش هذاك. مازالوا على بالك. وكان يهدر هذاك يسبة يشوف الناس يضربوا ديريكت ما يقدرش يبدا هادوك دا يلي تالي راكونتي ليستوار هذيك تاع لومباساد تاع نسيم جو سي با انا واقي كاين هذا دعايه داروها عليه بلي راح لومباساد جو سي با هنايا. ومن بعد بعثت له ميساج قلت له ما تحشمش على عرضك دوك انت واحد رخيص tu te casses derrière quelqu'un مسكين كي يديسيدي عمر الزاهي عباك عنده في فيسبوك كاع تصاور تاع عمر الزاهي دايرهم ميم تصاور لي بلي بريفي تاعو قلت له حشم شويه على روحك تو اي اونت شويه اي ان بو دو دينيتي تخلي هذا الانسان هذا خلينا منه والله غير سيريوزمون، خلينا ما تهضرناش على الزبل هذا. ومن بعد واش دار ليه جيلو بعث لي فيديو تاعك قلت له من انت تيوب سيدي بار جيلو واش بدا ربك هكذا واش عندك نقول لك il s'est passé quelque chose وانا ما على باليش مي جو دوفين سكي سي باسي افون بكري في الجزائر. سي سور او يسال لي حسيفه باسكو فستر خليها فستر حكيم اكثر تي جدك. Alors, Sidi Kamal, le problème de la double rupture, c'est l'organisation. Vous êtes comme des vieillards sur Facebook, alors que Rachad, il veut dire certainement, est une organisation organisée sur le terrain. Sidi Kamal, t'as une grosse gueule. أعطي الصالير تاعك لا دوبل ريبتير وتشوف كيفاش. راح أجيب الصالير تاعي أونكور الصالير تاعك ما نقدرش ما نشريو به الشوينغوم هذا الشوينغوم هذا. تعطي une grosse gueule. اعطيني لي مليون دولار، اعطيني لي مليون دولار اللي برساوهم لرشاد وتشوف كيفاش شنو نوصل كان انا اعطيني 1 مليون دولار نخرج لك الجيري من الازمه بلا ربي غير تخرج من الازمه. 1 مليون دولار برك، ما تعطينيش لي مليون دولار مي سي كود مليار كيزون انفيستي. انت تي اون غروس غول تاعك مريح فوتاي تاعك اي اون تريت دو فييار سور فيسبوك غروس غول واش بها طاشان يوتيوب واش بها ما بها والو. هاي جايه زول عبد الله. Pourquoi vous dégagez pas les jeunes qui font du bruit derrière votre agora? Comment tu vas le dégager? كيفاش هذه اسمها بلاص دو لا ريبوبليك. تروح دوموندي تسريح باش تواسي الربابه هذيك يجي يطبل. واش راك تقول له ما تطبلش؟ خليه يطبل. هما مبعوثين هذوك مبعوثين هذوك تاع صطاد تاع تهول تاع نو ريان افوار لا بوليتيك. ما على بالوش كاع بلا بوليتيك. ما يعرفش كاع شنو السياسه. ما يعرفش كاع شنو السياسه. ils connaissent rien la politique. Donc c'est des jeunes. Je pense que je ne sais même pas qui va se ramener. En tous les cas, ils vivent bien. Non, je pense que la majorité فيهم هادو اللي جاو تاع رشاد هادو اللي يمشيو دائما مع رشاد ils vivent bien. عندهم دي مونتر كلاس، عندهم دي ريبان، عندهم يوسيو لا تنتير في شعرهم صفورة، عندهم سراول طايباس، عندهم لي سنيكس هذوك لي بالاديوم هذوك واش من كذا. يعني اش كيش حراق هذا. En tous les cas, ils sont bien semaines, bien portants.
يزطلوا يشربوا عندهم لي بومب لاكريموجين ما شكيتش انا هادو فوالا دونك جو سي با مش عارف وراه بون اللي حب يطلع يدوموندي جاو لي ميساج في ميسنجر ما لناش في ميسنجر هنا رانا في التليفون دونك واش اضغط على هذاك لكي تتكلم واش تحبنا نواسيو عبد الله عبد الله شوف انايا البلاصه هذيك ما نحبهاش يعني نعطيكم عبسه حنا درنا الفوت حنايا في لا دوبل ريبتور ومام مع لي زاكورا الاخرين درنا الفوت على لومبلاسمون انايا جي شوازي لومبلاسمون اللي موالفين نديروه هذاك البريمي تاعنا هذاك وحنا اوني روتيري ما كان لا هول هكذاك بون جاونا ديجا هاولونا لتما مي تما اوني بلوز اليز عندنا ليسباس قال لك نو نروحوا ليه بون نروحوا ليه دونك ماشي انا راح نحكم وحدي دونك درنا فوت فوالا اي جو سوي لا ماجوريتي قالت لك نروحوا ليه رحنا ليه بيان كو انايا جو سوي با بور سيت اندرو انا ما نحبش هذاك التاخر باش ماذا بيا يكون كلش نت اللي يحب لا دوبل ريبتير يجي فوالا سا ديبون اوسي وين لي كاميرا وزيد بزياده احنا عندنا دو زونسانت بويسونت لي باف تاعنا سون تري بويسونت ميم با في النص نديروهم ماشي بور بيرميتر اوسي aux autres بور نو با لي ديرونجي باسكو كاين بزاف اللي قدامنا بون شكون جي با دو دوموند il faut pas demander في الاخر في الربابه هذيك خاصنا نشوف نعاودو نحيو لي دوموند ونعاودو نرجعوها فوالا عاودوا دومونديو درك هذيك اللي يحب يطلع نسيم بن محمد دوموندي نسيم بن محمد اسكو جي نسيم بن محمد ما عنديش انا نسيم اقسم بالله ما عندي ما راكش في الليسته يا نسيم ابا اسقط على هذا ولا راك بالتليفون اسقط على هذاك اضغط الزول تمرت نجيلو تمرت اش وقي تمرت دوجا اش وقي تمرت عيشة جو فو مونتي يا عيشة كيفاش جو مونتي عندي عيشة اجوتي عيشة عندي اجو انكور خليني نشرب قهوة السلام عليكم خويا جيلو. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا عائشة. شكرا. خدر لي غير بالدرجة العربية الفصحى اللي ما فهم فيها والو. أنا نتكلمك عندك الحق. قلت السلام عليكم برك هذا ما كان بونسوار الزول في اللون. الزول في اللام. Voilà. Moi, je n'accepte pas ce qui s'est passé dimanche passé. Parce que ما نكذبش عليك حسيت لها et c'est pour cela que je suis pas venue. كنت على بالك رايحين يصدموا علينا. ما على باليش كانوا رايحين يصدموا عليك. On m'a menacé. كي قلت on m'a menacé أنا on est 6 femmes. تاع الحراك دي فام انديبوندونت. انا هذيك الاخت سلمى تاع نيس ليندا اللي تجي مسكينه اللي تعمل 400 كيلومتر شاك ديمانش باش تحضر ونهضروا في لا دوبل ريبتور. On est des sympathisantes et on est fiers d'être de la double rupture. معليش ميم ما عندناش كارتات ميم ما سينيناش on est avec vous cœur et âme.
on est avec nous spirituellement, parce qu'on a les mêmes idées de la démocratie, ni islamique ni militaire. Anna, je suis islamique pour moi. Celui qui est chrétien pour lui. Celui qui est juif, c'est pour lui. Celui qui est athée, c'est pour lui. Moi, je ne juge pas les gens pour la religion. On est sorti pour une démocratie et la liberté du peuple algérien. هذا هو المقصود. نحينا السانكيام موندا. درك واش راهم يديروا باش نقول لك يعني مالغري صوروني عريانه جو مون فو مالغري داروا لي دي فاغ جو مون فو. كيفاش صوروك عريانه هذه؟ ما صوروكش عريانه، داروا فوتوشوب. فوتوشوب ايه داروا. انا نعرفك دائما لابسه حوايجك وتجي تضربوا بالفوق. وين عريانه هذايا؟ دونك ترافيكاو. والله معليش ما جلي زوميرد حاشاك. انا والدي يربوني يعرفوني عندي قدري نتمشى على نيفي. من نهار عرفتوني اسكو انا نطيح الكاشي عبد ولا طيحت قدر واحد. Non, non, non. J'ai toujours respecté tout le monde. Et je vous remercie parce que vous m'avez donné la meilleure occasion de défendre sur le prisonnier qui est le docteur Ali Rdiri. هذه نستعرض بلا double rupture. Le 23 août, ça restera dans l'histoire. C'est grâce à vous que j'ai pu dire ce que j'ai vu. La République fait le mois d'octobre, fin octobre 2019. فهمتها باللي رشاد بناصر رشاد وقلتها وما نخافش وقلت للناس حطونا تحت نسل شابيتو وكل باش كلحونا باش كلحونا. Eh, il faut le dire. Maintenant, je ne savais pas. Mais le jour où j'ai découvert que c'était Puna, راني خرجت وما وليتش لا ريبوبليك حتى من بعد كي جيتو نتوما. Je l'ai défie. جيت تمشيت le 22 février 2020 ووليت لا ريبوبليك كي ولا الحراك اك 2. Pas plus. في juillet 2021 في juillet 2020 كنت جبت روحي وكان الكونفينمون. سي سامبل يا اخي تعداو عليا نهار لو 22 février 2020 لا بروميير اني دانيفرسير. ضربوني بالظهر في الظهر وسرقوا لي الكادر تاع علي غديري. اي يا يو لي زوردر من الكاميو. هاي لا فيديو هاي لا فيديو. يا يو لي زوردر من الكاميونة تاع رشاد اضربوا الحاجة. فهمتني خويا؟ وي وي على بالي يعني دونك على بالي بلي زافير هادو، على بالي بهم. صح. انا هاد الناس اما على باليش بهم يعطيوني ميترايات نتيري عليهم كلاشنيكوف نحي ربهم نحي ربهم. انا عرض هاد الناس اقسم بالله خلاص ما بقى لنا حتى دين. هاد الناس كفرونا بالدين. خلوني نحيت حجابي بوسط لا ريبوبليك من هاد الناس. لا هادو هما مسلمين انا نخرج من هاد الدين. ما عندهم حتى علاقه، ما عندهم لا علاقه مع حتى دين، مع حتى تربيه، مع حتى اخلاق. دي فوايو نوطوار زوافره رخاص ما يسواش منبطحين حقارين فيهم كاع هادو. ماشي رجال وي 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 خاطرش ماشي رجال مع الرجال. ما همش الرجال مع الرجال خاطرش مادام مات 106 ما عندهمش قيمة الرجال. ما عندهمش قيمة الرجال هادو. خاطرش كيما نقولوا حنا عندنا يسمحوا لي الناس عاد نطيح. سامحني جيلو خويا هادو كرفة ماشي رجالة. كاع 106 داكور. الريحة تاع الرجالة ما كانش لا دين لا ملة. باعوا بلادهم باعوا مواليهم باعوا اصلهم. ما عندهمش النيف ماشي دي رقازن. سو سون با دي زوم سي دي زومليت. سا ساغيت لا. انا ليا نهار الحد راني طالعه نهار الحد راني جايه. يا مازدا يا المازدا تيتيت
ولا المندوبه تاع مخيوبه، باسكو انا ما نعيطلوش مخيوبه، نعيطلو المندوبه، ما كاش اللي يندب عليه درك. راك شفت ديمونش باسي كيف حب يعمل لو ديسكور بلا ديموكراسي او ما فاقوا شفتوش ما بيك. شفتوش ما شفتوش راني انا. عندي الدوسي تاعك كابيتان دي ار اس عند كمال كانيش. هادو كاع مبعوثين من عند دي ار اس، لا بوليس بوليتيك، هادو كاع واش بيك كاع. وانما درك بالعقل هذاك برك استخدم. درك يتكشفوا هادو كاع تاع رشاد، هادو كاع راهم شوف يخدموا تحت ايادي دي ار اس لا بوليس بوليتيك، وكل واحد وراه. وانا نقولها لك لي زالجيريان دوك يمرقوا بالعقل، هاد الساعه راهم مكذبين يوسف شغل خوجا، مكذبين. يوسف خوجا تاني تاع الدي ار اس، باباه في الار دي تاع الدي ار اس، هو دخلوه الدي ار اس تاع كمال كانيش، دخلوه لرشاد خوه في الافافاس، خوه في الار دي، فاميليا كاع يخدموا تحت يد كانيش. انا نقول لهم، انا نقولها له، انا لابسه جوكينغ ميليتير، شي با ميليتير، مي معليش عنتريه، عنتر شي فيير. انا عنتريه، انا نعمل عليهم عنتر يبنوا شدات في لا ريبوبليك. بصح هذا ما كان. بصح بدون عنف، صح؟ ولا تعدى عليك واحد عندك الحق ترجعي لقسامه، مي يفو با تستعملي العنف، هذاك ما كان. ريحي كيما راكي. انا اسمع، نعرف واش قواتهم الكلمه اللي قلت هذاك النهار انت ما كنتش تاع 8 مارس، رشاده لا بوبيل والجزائر ترتي الاستقلال. رشاد فهمتني؟ نو كونت با. شوفي رشاد اونفان سي ان بو امبيغو بور لانستون، يعني راه شويه كاين، مي بالعقل دوك الجزائريين يفهموا هذا السيرك هذا تاع هاد لي زيسلاميست هادو اللي راهم سيرك يخدموا. عمار. اليوم في الجزائر خرجوا لي زونسيان تاع الفيس وقالوا لصحابين رشاد ما تركبوش الموجة علينا، حنا سفرينا ورحنا للحبس وجا الوئام وخرجنا، درك ما تركبوش الموجة بينا. رشاد ما يركبش الموجة بصحابين الفيس، قالوها لهم اليوم اون ديريكت. ماكوش اسلام، ماكوش دي مسلمون، ما تركبوش على ظهرنا الموجة، ما يركبهاش رشاد. رشاد سي التيروريزم انترناسيونال مخلوق. ايش تعرف؟ دوك نوريك واحد الليف. واحد وشنو؟ شوف اخويا العزيز، شوف هذا الليف، ان اكريفان امريكان. ما هذا؟ راه معوج. Ce que l'argent ne saurait acheter. يعني نجيبهولك والله، غير نجيبهولك نعطيهولك تقراه. وي شوف واش معولين علينا من 1968 واكسفور تاع لانجلتير مداير علينا حسابات 1980 90 2010. فهمتني؟ نجيبهولك وقراه ورد لي خبر كي تقراه، كيفاش شراو الناس، كيفاش شراو اللي ما يسواوش. وما كاين الرجاله تاع الجزائر يدافعوا على الجزائر اليوم وغدوه. بيان سور. وانا جو سوي بور لا الرجال والنساء تنسايش. وي موا جو سوي بور l'Algérie, pour la liberté du peuple, pour qu'ils dégagent tous, ni militaire ni islamique, الديمقراطيه، بلاد القانون. الجزائر قبل من ان ايتا سيفيل اون دوا فير دولة القانون، باسكو كي تكون دولة القانون ما يكون حتى واحد يجي يركب عليك الموجة ويقول لك راني هنا. فهمتني؟ اوكي. فهمتني ولا لا؟ فهمتك. ما ينجموش يركبوا على ظهرنا. ليتا سيفيل يفيندرا ابخي ان ايتا دو دروا.
كي يكونوا القانون سيبي من بعد كل واحد يقدر نفسه كيما رانا هنا. بيان سور. اوكي عيشة، فوالا. ميرسي ميرسي Enfin, تنمت. je te remercie. À dimanche, Inch'Allah. ا تحيا ديمونش الجزائر حرة ديمقراطية et ils vont tous dégager بإذن الله. Merci mon بإذن frère. الله بإذن الله. بسلامة. Merci beaucoup. صح. زيد شكون قال؟ بو عيشة نصبناها طلعناها، شكون يحب يطلع؟ Alors juste un truc pour هضر حبيت. C'est en cours d'élaboration, donc le programme, comment ça va se passer. Alors, il y a هضر حبيت se fera, on n'a pas encore décidé, hein, 2 ou 3 fois par semaine. D'accord? Alors, d'un côté, هضر حبيت. De l'autre, Ken Mahmoud, Algérien libre, qui va faire des directs. Il va faire 2 directs par semaine. Alors, Mahmoud, il a pris le jeudi, 21h, et le samedi. Donc les 2 veilles de jours de congé. Et donc, là, je vais choisir 2 autres jours la semaine. On ne chevauche pas. Donc là, je vais choisir au jeudi. Donc, puisque jeudi, samedi, bon, peut-être que je vais choisir vendredi, mardi ou vendredi, mercredi et vendredi ou un truc comme ça. Bon, vendredi, c'est sûr, il faut faire un direct un vendredi. Voilà. Ça, sinon, قال لك vive le CRN. CRN تاع هذاك المرنك هذاك ياسر رحماني بعثوا لي قبيله يهضر قال لك لا دوبل ريبتور مصباح لا دوبل ريبتور مصباح. على بالك بلي ساسينو انا ماذا بيا تقول له يعطينا ادله برك على واش يهضر هذاك المكان. انا مصباح انا هذا والله ما نعرفه، جو سي با. قول له يفهمنا في هذه كيفاش حنايا ديارس. فهمتش انا ديارس والله ما فهمتوش انا ما فهمتش انا هاد الناس هادو ياكوزيو وطوري اترافير. هاني ريبونديت لك يا ساسينو. هاني ريبونديت لك يا اخي ساسينو. انا قلت لك قبل ما تبوزي لا كيسيون، انا ماذا بيا هذا اللي يصلح مني اللي يضل يقول باللي انا راه يمشي فيا هذا مصباح هذايا اللي ما نعرفوش جوسكا ماتنون ما نعرفوش. مصباح هذا مصباح ياك هو يقول هكذا مصباحيزم. انا اتحداه يعطيني يقول لي كيفاش راني نخدم انا مع الدي ار اس هذا. انا جو بونس باللي لو بلو بروش دي ميليتير سي لوي. هو كان ميليتير ماشي انا جو اي لارمي جو اي لا بوليس لارمي تو سكي كاسكيت. انا جو ان انارشيست. Anarchiste, ça ne veut pas dire bordélique. Hein. Un anarchiste, il est droit dans ses bottes. Un anarchiste, c'est quelqu'un qui vraiment تاع قانون، يعني ما كاش تجاوزات. هما شغل يديفورميو. Un anarchiste, c'est quelqu'un qui est libre d'abord. Il est libre. Voilà. Et il ne rentre pas dans le moule de la corruption. يا ساسينو يضل يسب فيا. هذاك يضل يسب فيا. اي بورتو عرضته 2 فوا الهضره واش حبيت يهضر. هاو يضل يسب فيا. سي مونك دو ريسبي فلاغرون. ما يعرفنيش مام با ويقول انايا راني مع مصباح. سي كوا سي با مونسونج صح. اي انكور راني مخليه.
انا جو بونس كو سي لوي هو اللي مبعوث من طرف الدي ار اس باسكو سي با بوسيبل. وين كان قبل 2019 هذا؟ وين كان؟ واش كان يواسي؟ فهمت انا il faisait quoi? En tous les cas, je vais vous dire quelque chose de très important. El Khawat, ça va pas faire plaisir. Surtout à beaucoup de mes amis, ou quand même beaucoup de gens qui luttent depuis leur jeunesse. شوفوا هذا الرجيم هذا من 1962 هو حاكمنا. Il y a eu des centaines et des centaines d'Algériens intègres ولحد الآن وراهم يجيو لابلاص دو لا ريبوبليك، راهم يجيو لابلاص دو لا ريبوبليك ومازالهم بليزيدي تاعهم كو سوا دو غوش ولا اكستريم غوش ولا toute leur vie a été une lutte. ودرك انا هضرت لكم على وحده منهم اللي عطاتني الحس بيان وقالت لك باللي انايا شوفوا انا اشاك فوا نحكي الميكرو سابارونفري. انا نقول لها هذه لا يتخمم هكذايا، وهادو كاع اللي راهم يخموا وهادو كاع اللي راهم يقولوا باللي يجيلو راه يكسر في الحراك وكامل. شوفوا اسكو واحد فيهم نجح؟ اسكو كاين حزب في الجزائر نجح من 1962؟ اسكو كاين راجل ولا مجموعه تاع رجال جزائريين او نساء جزائريات نجحوا مع هذا الرجيم؟ نو. دونك توت لي ميثود que vous avez utilisées فاشله. ومازالكم وي خايفين. وي انا جي بور. وي وي لي اسلاميست يقتلوا ويذبحوا هذوك ما يستعرفوش وين؟ توجور حبيت نعاودوا 00 ثاني. نو نو. انا جي كومبري لو 22 février 2019 فهمت باللي سي لو مومون. كاش لا رجوع الى الوراء. شوف، لا رجوع الى الوراء. بربي بلا ربي، بعزرين بلا عزرين، بالملائكة بلا ملائكة، بالرسول بلا رسول، تتسكم. حبة من حبة كريهة من كريهة. وانا بيرسونالمون ما رانيش حابس كسوا ريبوبليك ولا غير. شوفوا تطلعوا ربكم ولا تهبطوا، مانيش حابس، مانيش ساكت، ما نسكوتش. انا جو ne pense pas détenir la vérité, loin de là, mais je pense que maintenant je n'ai plus le droit de me taire, et je l'ai dit à maintes reprises. حشوه لنا في التسعينيات حشوه تاع كلاب. سي فيني هذاك سكت باسكو جيتي ان ديموقراط. maintenant je ne le suis plus ou relativement je suis un démocrate avec une relativité certaine. ولا سكت هاد الخطره سي كو ce sera de ma faute. et donc je n'ai pas une once, même une once de confiance في هذا الحكم. على بالي خبيث، على بالي باللي ما يسواش، على بالي بلي رخيص، على بالي بلي ما عندوش والو تاع الجزائر، على بالي بلي سي كيسيون دانتيري. حاكميننا يلعبوا ببلادنا بدراهمنا، يلعبوا بولادنا، يلعبوا بشرفنا، يلعبوا بكلش تاع الجزائر. هاد الرخاص هادو انا نقولها، وهاد الجنرالات اللي راهم حاكمين وهاد الوزراء اللي راهم داخلين معاهم ما كاش انتاغر. انا ما عنديش انتاغر. شوف كاع لي زوفيسي سوبيريور كاع سونز اكسيبسيون، انا نهضر لكم في حقيقه. ان اوفيسي جزائري صح حر يخرج من المنظمات تاع الكريمينال، يخرج، ما يقدرش يريح. شحال من جزائري مات على جال هاد الارض هذه، شحال من جزائري قتلوه. كاين اللي مازال الحليب تاع مو في دروسو، نحاولوا دينا نربوه. انا شفنا سكي سي باسي. لارمي تاعنا اللي قتلت، الارمي اللي قتلت، شكون اللي قتل؟ الارمي تاع اسرائيل اللي قتلت في الجزائر. شكون اللي قتل؟ سي لارمي. كي a utilisé les armes? C'est le gouvernement. Pourquoi? Contre qui?
contre des jeunes qui revendiquaient أصلهم. Non, plus jamais. ولا تسكت على بالك بهذا الشيء وتسكت براسك. انا مانيش ساكت. راكم تشوفوا ما عنديش الزول دا مزيان او جا مزيان مزيان تطلع باش نشوفوا لا راك هنايا مزيان. الزول دا مزيان ميزيون عباد حبيبي مزيان تا دي ار اس قال لك قال لك احنا كاع دي ار اس يا ربك هذاك il est fou ils sont fous هاد لي جون هادو. احنا on sait ce qu'on veut احنا on sait ce qu'on veut احنا on n'est pas venu de nulle part. حنا كي تحكم لا دوبل ريبتور مزيان باغ اكزومبل باسي تاعو باين باسي تاعو. انايا ما عنديش باسي بوليتيك je n'ai même pas de présent ni de futur politique ça je vous rassure. انا ما نوسيش كاع لا بوليتيك. مزيان وراك مزيان مزيان. voici la demande voici une demande. مزيان ما عنديش سي سي هاوليك شوف نعدي نقسم وعاود طلع ميزيون شوف كيفاش عاود باسكو شاك فوا يدخلوا الناس شغل لا ليست تعاود راح نصيبو انا درك هذيك هذا ولا يبقى هكذا كيفاش نوصل هنا. الور يفو ديك نشوفو اجوتي فوالا. الزول توحشتك والله توحشتك يا مزيان. Ça va, tu vas bien? والله صافا تري بيان توحشتك يا تدك كاع رانا بعد. C'est la première fois نطلع في اللايف تاعك. وي في هنايا ماشي في يوتيوب. يوتيوب لا موالف. واش راك صافا شويه؟ والله سؤال عليكم. يا ودي كاع رانا بعد الكوفيد هذا حبوا يخرجونا من عقلنا. والله ما تقدر لا تشرب لا قهوه تاع فرنسا لا ما تشرب والو مليح في الدار. فوالا على بالك لا كونسيسيون سي كوا؟ لا صحت لك ديجا قهوه تاع العرب ديجا صافا. لا عندي قهوه تاع العرب عندي. moi j'ai écouté depuis Hayat, depuis Aïcha. Oui. J'ai appelé Aïcha parce que هي تحب نسميو لها حياة ماشي عايشة. حياة ما تحبش عيشة. Moi je suis d'accord avec tout ce qu'elle a dit sauf mais c'était un peu violent quand même. Non mais je dois dire وانت ضحكت وما عجبنيش الحال quand elle dit بلي 106 ça veut dire les homosexuels. Non, je suis pas d'accord non, je suis pas d'accord et je sais, je comprends. Et quand elle dit je prends une mitraillette ou et donc voilà. Moi je suis pas d'accord ni avec ça ni avec l'autre. Bien sûr. Elle mène un combat et il est tout à son honneur. Nous on adore. On la respecte énormément le double de rupture. Et puis, elle s'inscrit pleinement dans ça. Juste un petit point, peut-être qui paraît pour tout le monde pas important, mais pour moi, il est important. Quand on dit 106, ce n'est pas une accusation, ce n'est pas un truc subjectif. On parle de minorités sexuelles, qui sont une frange très importante pour moi et qui a tout son combat et qui doit s'inscrire dans le mouvement populaire en question et qui doit avoir aussi leur droit, parce qu'on parle d'une frange, l'Algérie nouvelle. Et quand on parle de 106, c'est une minorité sexuelle. On parle du LGBTI.
Et les LGBT, parce que le mouvement populaire pour moi est un mouvement populaire revendicatif. Et parmi les franges qui ont comment dirais-je, leur parti pris dans la révolution et qui doivent se battre aussi pour leur idéal, une démocratie dans laquelle ils peuvent s'exprimer, ils peuvent vivre leur vie le plus normalement du monde. هادو la minorité, on appelle la minorité sexuelle. Que nous défendons pour هذا ما notre كان rupture. هذا ما كان هذه juste par rapport à الحاجة que j'aimerais bien revoir parce que c'est vrai que ça fait un moment que j'ai pas revu. Au même qu'Ikuno Flagora, on n'a pas le temps de discuter avec les gens, on n'a pas le temps de voir et donc de prendre le temps de discuter avec les personnes. Là, le voir ce dimanche, ce sera magnifique. Sinon, par rapport à SMAC, par rapport à CRN ou CNR, moi j'ai envie de dire une chose aux personnes qui sont là, ils sont 90 selon le chiffre اللي راه الفوق اللي راهم يتبعوا فينا يتبعوا فيك في اللايف هذا. Le CRN, il nous a. Le problème, c'est que le CRN, de ce qu'il dégage, il شبه شوية لينا. Même si on ne doit pas oublier le CRUA, dans lequel le CRN s'est complètement inscrit, derrière le CRUA مع Rachid. Et ça, on ne doit pas l'oublier. Je ne peux pas l'oublier. Comme certains partis, comme certaines personnes qui ont aussi, comment dirais-je, considéré le Rachid Hada. Ça veut dire qu'à un moment donné, certaines personnes pensaient qu'il est possible d'avoir une solution pour l'Algérie avec le Rachid. Le fait qu'ils pensent qu'il y a une possibilité d'une solution avec Rachid, pour moi, il n'y a aucune possibilité de penser une solution avec ces gens-là. Quand je dis ces gens-là, ça veut dire les personnes d'une manière individuelle, les partis IS, les partis IES. Aucune possibilité. Parce que penser qu'il peut y avoir une solution avec Rachid dans l'Algérie, c'est que ces gens-là, soit ils n'ont rien compris, soit ils sont complices de l'islamisme. Je viens de voir une vidéo de Chokri Blaïd, le militant de gauche démocrate tunisien, qui à un moment donné, c'est un avocat, qui à un moment donné était l'espoir d'une démocratie en Tunisie. Pourquoi je dis l'espoir d'une démocratie en Tunisie? Parce que beaucoup peuvent me dire, je les comprends, peuvent me dire, bon, le modèle le plus réussi dans l'évolution dit, entre guillemets, arabe, c'est la Tunisie. Parce que c'est comme ça qu'on nous appelle. نقول 10 ans plus tard, la jeunesse tunisienne est sortie dans la rue avec les mêmes slogans. Les mêmes slogans. 10 ans, ça n'a rien changé. Le fait d'avoir une alternance dans le pouvoir, le fait d'avoir le multipartisme, le fait qu'on inscrit et qu'on respecte la liberté d'expression, la liberté de manifestation, la liberté de rassemblement, la liberté d'organisation, ça ne change rien du tout, du moment que la nature du système n'a rien changé, ni dans les fondements, ni dans la nature, ni dans les pratiques, ni dans rien du tout. Ça n'a rien changé. Mais de cela quelques jours, ils ont mis une militante LGBTI en prison, 6 mois de prison ferme, mandat de dépôt. Qui m'a dit 6 mois de dépôt pour des accusations similaires à celles de Yassine Mibarki, Jamal Azaïm, Walid Naqish, peut-être l'islam. Ils l'ont formulé d'une manière autre. Ça n'a rien changé en Tunisie. Et les jeunes des quartiers populaires ont occupé la rue pour les mêmes revendications de cela il y a 10 ans. Le karama ou la justice sociale. C'est les mêmes revendications pour dire que rien n'a changé.
Donc ça change quoi? Ça n'a rien changé. J'ai oublié le point de départ, اللي رحت ليه، ما باش نقول لكم باللي لو سيستيم هذا باش يتشونجا اون ريلاسيون مع السي ار ان ولا سي ان ار، ما نبليش laquelle appellation est juste pour dire. Mais اسمح لي, moi je le dis dans ton live, je le dis peut-être en exclusivité, même si l'exclusivité de Mzen Abben peut-être pareil pour certains ما عندهاش معنى، mais نقول لكم النهار اللي السي ار ان مع البوس تاعو هذا اكس ميليتير و dont le président est un ancien homme d'affaires، ماشي un ancien، un homme d'affaires، سبونا في اللايف تاعهم قالوا لنا بلي حنا تاع مصباح، هذا شفيق مصباح. ما شفيق مصباح كون جو ترافايي الوطن نشوف لي زارتيكل ديال الوطن كي بارل دو شفيق مصباح، ان تيب d'un certain âge، شفت ليماج تاعو. وصلت لباري avec tout ce que nous avons enduré, tout ce que j'ai enduré, ça c'est pas important, ça fait partie du combat. Ce n'est pas important, ça fait partie du combat. وصلت لهنا un ancien militaire des services secrets nous accuse d'être derrière un autre militaire des services secrets. الله يحفظ راسي. سي نوتر شيف قال لك حنا ديجا اون اي تيرمون ليبر كو ما عندناش ميم با شيف، ما عندناش le plus grave dans ça, c'est qu'un ancien militaire des services secrets nous accuse nous-mêmes d'être des... Oh là là, ça veut dire, على بالك بلي واحد، على بالك بلي moi j'ai compris au moment précis que حنا parce qu'il y a une madame à côté. Nos salutations à madame. Il n'y a pas que madame dans la maison. Il y a tout. Nos salutations à tout le monde. C'est que des gens. خادمين في les services secrets, خادمين في l'institution militaire. مزيان باردون هذا كان يخدم في دي ار اس. كومون كي بو ريزوني كوم سا سيك دي ار اس هذه فرشه؟ يا ربك يقول باغ اكزومبل عليا انا دي ار اس، انا تاع مصباح، وهذا واش من انكيت كان يدير هذا كان دي ار اس. مي سكو هما ولا هو ولا الاخرين qui nous accusent de ça. Ils nous accusent d'être derrière les services secrets. parce que على بالك بلي واحد كي يقول لك بلي انت عبله، انت دي ار اس، انت تاع شفيق مصباح، ce qui n'a pas d'argument. Ils auraient pu appeler un débat ويتلاقاو. انا مع رشاد ما نتلاقاش مع لي terroristes et je n'accepterai jamais personnellement, du moins moi personnellement, je n'engage en rien double de rupture, mais je peux engager ma propre personne. Je ne rencontrerai jamais Rachid. C'est des terroristes. Pour moi, c'est une organisation terroriste. Je ne peux en aucun cas accepter un débat avec eux. Mais CRN, je peux accepter un débat. Je peux accepter un débat, il n'y a aucun problème. Le problème, c'est que au lieu d'engager un débat, ils nous accusent parce que c'est la chose la plus facile. Gratuitement. Moi, الناس اللي يعيطوا لك انت عبله، انت دي ار اس، انت كذا، والناس اللي يقول لك انت مش شفيق مصباح، c'est la même chose. Pour moi, CRN ou Rachad, c'est la même chose. C'est la même chose. C'est une filiale. Ni l'un ni l'autre. Wallah, c'est une filiale. Ni l'un ni l'autre. يجيو يهفوا فينا احنا. Ni l'un ni l'autre ne veut d'un projet démocratique في الجزائر. Ni l'un ni l'autre ne veut d'une solution démocratique في الجزائر. Ni l'un ni l'autre
ne veut qu'une solution politique d'un débat démocratique في الجزائر. Et parce que CNN pense que c'est quelque chose, c'est un truc incroyable et tout machin, et qu'ils pensent qu'on est leur adversaire. Non, on est l'adversaire de rien du tout. Nous, on est porteur d'un projet politique. Nous croyons en ce projet politique. Nous croyons à cette solution politique en Algérie. Et nous la défendons. Parce que nous savons que le projet démocratique, ni les militaires, mais les islamistes, c'est impossible. Et وانا نعطي اليوم نعطي لهم une solution للسي ار ان هذا. والله لا حبيتوا تربحوا ديروا كاش ما ديروا في حياتكم il faut vous allier مع رشاد كيما درتوا مع الكريون. vous étiez alliés. ديروا علاقه معاكم وخليوا ربنا او ديبي بصح حنا كاع كيما يقولوا عندك في ليميسيون تاعك اهدر واش حبيت يا ايها المؤمنون خليوا ربنا ترونكيل. فوالا هكذاك. بس سي سا لا سوليسيون. مي حنا نزون دوموندي باش نكونوا معاهم. نهار ريفيزي. نهار يسبونا le lendemain Bouakaz, le président du CRNA ou du CNRA, il a essayé de rentrer en contact avec moi par l'intermédiaire d'une amie à la double rupture. قلت له محمد تصاوا شويه ولا قلت الانترميديال ما قلتوش ليه صافا شويه قلت له البارح باش سبيتونا قلت له انتم ديارس واليوم تحب تهضر معايا سي سا فيدير كوا. قلت الانترميديال اللي بعثها لي قلت له امبوسيبل الي امبوسيبل دي مو انا باسكو جو دوا كونسيرتي تو لو جروب dans le mouvement double rupture je ne suis pas seul. Il y a tout un mouvement, il y a des membres qu'on doit concerter avant de prendre une quelconque décision. قلت له محمد البارح بس بيتونا واليوم تحب تدخل رولاسيون معايا مي سافا با شويه في مخك. سافا والله مرض والله سي سون دي مرض. قلت له لا حب يهضر ماشي مع دوبليو شي حب يهضر مع مزيان عبان. انا نقول لك اون شوز مزيان عبان ne parlera jamais ne discutera jamais avec des personnes qui nous insultent et qui nous dénigrent. C'est impossible. ونقول لك حاجه ونزيد لك وبتاتر ميم هو راه يشوف اللايف هذا ولا راح يشوفه ابري. يشوفوا غير ما تخافش. سي با غراف. شوف j'ai comment dirais-je, je me suis interdit le débat معاه. le débat, je ne parle même pas d'une discussion. وهكذاك وعود يحوس يهضر معايا في الواتساب. Il a eu mon numéro يعيط لي في الواتساب et j'ai pas répondu. Parce qu'on ne peut pas répondre à des gens médiocres. وانا السي ار ان هذا والسي ان ار هذا c'est un mouvement médiocre. Pour moi, c'est un mouvement médiocre qui ne recherche ni la démocratie, ni construire quoi que ce soit. Parce que tout simplement, il est un mouvement médiocre. Nous, dans la double rupture, on l'a assumé. On a assumé notre projet. On a dit qu'on est un mouvement traversé par plusieurs courants. Mais on a expliqué ce que nous voulons, du moins, même par l'écrit. Parce que l'écrit est important. Nous avons, comment dirais-je, imaginé, réfléchi notre projet et on l'a exposé, mais compris à l'extérieur. Ça veut dire qu'on a émis un texte, on a pendu un texte dans lequel nous expliquons ce que nous voulons et pourquoi nous nous battons. Voilà, c'est clair. Et ce que je souhaiterais, moi, c'est que tous les mouvements fassent de même. Fassent la même chose, qu'ils écrivent, qu'ils nous disent ce qu'ils veulent. Rachid, par exemple, pour ne citer que ce mouvement, Rachid, il dit qu'il ne veut pas, comment dirais-je, exposer son projet parce qu'il s'inscrit dans le mouvement révolutionnaire, comme ça lui chante, évidemment. Et puis قال لك باللي حنا ما لازمش نديروا مشروع وحنا المهم يسقط النظام. وبعد ابري الوقت فهمنا باللي ils avaient des relations avec Gaïd Salah, que c'est un mouvement raciste,
c'est un mouvement islamiste, ou à travers les slogans, c'est un mouvement qui veut déterminer l'Algérie, mais pas que. البارح ولا البارح فهمنا بلي السيد ça a confirmé nos informations ou les informations que j'ai déjà rendues publiques à travers mes interventions à travers lesquelles j'ai dit que le mouvement هذا حب la destruction d'Algérie. Au deux, il était en contact avec l'équipe de Gaïd Salah. والبارح زيتوت قالها لنا ديريكت. انا بلي ديفون قال لك بلي هو مخابرات ارهابيه، ولا يديفوندي واحد من المخابرات الارهابيه اللي تي على تات دو توت لي زومبريزونمون parmi les détenus d'opinion, toutes les détentions, les violations, les viols اللي صراو في لا بريزون. هذا السيد هذا قال لك وليد فاميليا وناس ملاح، والله قالوا لي عيطوا لي قالوا لي بلي والله ناس ملاح، وانا نامن الناس اللي عيطوا لي جوسكا بروف دي كونترير. ما شاء الله ما شاء الله. عبالك بلي في وقت بومدين لا لوا لو كود بينال في وقت بومدين، الكود بينال في وقت بومدين كان حطوك في الحبس، ماشي لا لوا تبروفي الكونترير جوسكا توا تو بروف لو كونترير. هو يفكرني في وقت بومدين قال لك بلي انا نامن في الناس جوسكا بروف دي كونترير. وهذا الناس هذا والله وليد فاميليا شكون كيما واحد راح يخطب، شنو واحد يخطب يقول لك والله غير جا فلان والله وليد فاميليا ويصلي والحمد لله وراه بيان وسقسينا لونتوراج تاعو لقيناه بيان. وقال لك بلي هذا السيد هذا تورسيونير qui était à la charge de toutes les exactions aux droits humains داخل l'institution militaire et داخل les services. قال لك والله وليد فاميليا والله قالوا لي والله هضروا لي وانا نامن بهم. ويقول لك بلي كيفاش يا با يو دو، يقول لك منين جابوا لي زانفورماسيون، يقول لك شكون كان معاهم اون ريلاسيون، يقول لك شكون اللي كي ليبري لي لور. هو بلسانه كما قلنا حنا، قلنا حكم الماتيري ولازم تقراوه وهذا هو الليفر تاعو، ولا كيما قال لك بلي حكم الماتيري تاع لا امير ديزل. باش صافي كيفاش المشروع هذا ماهوش باين سي ان موفمون ديستركتور. وكيما قال شكري بلعيد qui a raconté une histoire précise dans le contexte. يقول لك باللي نهار اللي خرجوا لي زافوكا qui étaient entre autres les avocats des islamistes au temps de Ben Ali, qui il y avait pas de liberté d'expression, comme les islamistes étaient réprimés. Il y avait pas de ces avocats étaient aussi les avocats des islamistes qui souffraient sous Ben Ali. ونهار وين راح بن علي ولي افوكا هادو qui faisaient face et aux islamistes et au régime de Ben Ali كانوا يبعثوا لهم دي جون دو 15 ans 19 ans يهضروا لهم على الاسلام يكفروهم ويضربوهم الموس. هذوك الناس اللي قتلوا شكري بلعيد qui était l'espoir d'un projet démocratique en Tunisie. وحنا يبعثوا لنا la même chose، يبعثوا لنا دي جون دو 15 ans 19 ans 20 ans 25 ans يجيو يمناسيونا ويضربونا ويغريسيونا au nom de l'islam. C'est exactement pareil. L'histoire de la Tunisie et l'Algérie est la même. Et on est en train de vivre les mêmes choses. On est en train de vivre la même situation. Ils sont capables de tout. Maintenant, les gens, les mafhamouch, c'est un mouvement terroriste. Je peux leur dire une chose. On a de l'avance parce qu'on fait de l'analyse. On a analysé ce mouvement, on a analysé ce contexte et on a compris que ils sont des terroristes. On n'attend pas que Dhina ou la Mkhliouba ou la Zetot ou la MDZ يخرج لك بالموس، ما يخرجوا لكش بالموس، mais عندهم الناس اللي بعثوهم يخرجونا بالموس، يخرجونا يضربونا، ils nous agressent parce que l'objectif de Rachad est de vider le terrain في الجزائر ويفيدي le terrain في la place de la République باش يقعدوا غير هما. Parce qu'à travers leurs agressions, leurs menaces et leur chevauchement de l'espace public, c'est qu'ils
النساء يروحوا les femmes يروحوا les démocrates يروحوا aussi parce que les démocrates qui a passé toute sa vie à se battre il dit que la place de la République يشوف les discours هذوك ما يقعدش il y a aucune construction il y a aucun projet qui se dégage et tout قبل l'avènement de la double lecture il ne voit aucun espoir mais évidemment ما يقعدلكش كيما les familles كيما parce que يشوفوا l'agresssion الضرب والبيره والدعوه وكذا ويجيك بالموش ويجيك بالخابط ويجيك مزنزن évidemment شكون يقعد في l'espace public parce qu'on parle d'un espace de 300 mètres carrés 400 mètres carrés 500 mètres carrés شحال كيما les manifestations moi j'ai vécu les de février حتى لجوان فيها السرقه فيها ضرب الموس فيها ميم les manigances du système اللي يبعثوا لك الاخر تاعهم ويضربوا لاكليموجين ويحرق الشجر جي فيكو ان فينومين في الجزائر incroyable فوق juste d'abord je savais pas بلي فوق le tunnel de la faculté d'Alger فيه شجر d'abord je savais pas que فيه شجر tellement que j'ai jamais vu aussi loin que le tunnel خطره داروا لنا تماك حرقوا الشجر اللي راهم تماك تشوف الحريق وضرب الموس وضرب بكذا juste pour disperser les gens et pour dissuader les gens باش الناس ما يجيوش les familles ما يجيوش وفي لابلاص دو لا ريبوبليك كانوا لي زارم بلونش اون داكور كاين لي زارم بلونش واش يقول لك هذاك je vais vous dire ça on l'a discuté في الاخر داخل double de lecture et puis tout le monde le sait ils sont capables de tout et c'est pour ça que j'appelle à l'implication de tout le monde toutes celles ou tous ceux qui ont une fibre démocratique et qui pensent à ce pays qui veulent que les choses changent il faut pas c'est-à-dire dans notre combat contre le système il faut pas qu'on oublie l'autre menace l'islamisme parce que le système هذا il a compris comme il l'a fait en 89 après les événements de 88 il a compris qu'il fallait parce que les contradictions sociales ont fait que le peuple هذا لازم له il doit respirer il faut qu'il passe par une comment dire, un multipartisme une liberté d'expression لازم يجوز من la démocratie obligé ما يقدرش يحكموا plus que ça ما يقدرش خلاص وصل لي ليميت دار له قبل quand je dis قبل ça veut dire pas c'est pas parce que c'est un cadeau du pouvoir c'est parce que le pouvoir le peuple a lutté pour arracher on a arraché le multipartisme on a arraché la liberté d'expression le pouvoir tellement يخمم غير على روحه باش يقعد البوفوار خرج les islamistes il a créé un parti islamiste c'est exactement pareil aujourd'hui par exemple ils ont condamné un militant à Rélizen à 20 ans le réquisitoire était de 20 ans de prison ferme après ils l'ont condamné à 2 ans de prison ferme c'est un militant de Rachad mais quand tu fais dans ça quand تخرج لنا دحدوح وتقول لنا بلي فوالا وكذا ريجي وكذا il y a un complot islamiste mais tu fais dans l'apologie si seulement tu fais dans l'apologie tu aides le mouvement Rachad à avoir plus d'aura et tu le victimises le mouvement Hada tu l'aides parce que le pouvoir ça l'arrange qu'il y ait un mouvement islamiste aussi fort il l'aide de par la victimisation باش يولي plus fort باش عباك بلي يقول لك انا je suis en contact avec des militants et tout des militants depuis plusieurs années et donc qui est actif aussi sur le terrain qui rencontre les militants de Rachad يقول لك c'est des militants convaincus ils sont très convaincus mais s'ils sont convaincus par un projet ils sont convaincus par les dires de Zetot et Amir Dizel ils sont convaincus par leur dire mais pas par un projet. Et moi, je sais que dans tout ce processus, ces personnes ne sont que victimes. Ils ne sont que victimes. Mais on ne doit pas s'arrêter à cela parce qu'ils essayent de freiner le processus démocratique. Et dans ce contexte, justement, on doit prendre en considération ce mouvement dangereux, ce mouvement terroriste, ce mouvement même qui essaie de freiner
le processus démocratique de par leur ignorance. Et aussi, on ne doit pas oublier aussi les schémas, du pouvoir. Parce qu'il fait tout. Parce que son objectif, c'est que le projet démocratique n'aboutisse pas. Le projet islamiste n'est qu'un instrument. N'est qu'un instrument pour finir le projet démocratique. Mais ce n'est pas la finalité. La finalité, le projet démocratique, il ne doit pas aboutir. Et le projet démocratique dépend de notre engagement, de notre détermination. C'est-à-dire, on ne doit pas lâcher face. On doit continuer à nous battre. On doit continuer à nous battre. Le projet démocratique dépend de nous, dépend de notre engagement, dépend de notre détermination. Et il y a le mouvement islamiste qui ne sait jamais, il ne s'inscrira jamais dans la radicalité par rapport au pouvoir. Le mouvement islamiste, de par l'histoire, était toujours un mouvement qui essaie de créer un rapport de force juste dans le but de peser et de négocier. Non, on ne négocie pas. Non, on s'inscrit dans la radicalité. Non, on veut le changement du pouvoir dans toute sa nature, dans ses pratiques, dans sa philosophie, dans son idéologie. On veut le changement de tout. Et on ne doit pas oublier qu'il y a les islamistes qui essaient de faire un projet démocratique et qu'il y a le pouvoir qui utilise le projet islamiste afin de le freiner, afin de nous inscrire dans une bipolarité. C'est ça. Saïd l'a dit. Avec la bipolarité, si l'islamisme est militaire, ce n'est jamais le projet démocratique. Bien Ce n'est sûr. jamais le projet démocratique. Ni l'un ni Le l'autre projet ne peut être démocratique démocrate. ni dans l'un ni dans l'autre. La bipolarité n'est jamais, comme essaie de l'expliquer, notamment ici en France, hein, la diaspora. Il faut que le projet démocratique, les islamistes et les laïcs. Ils se trompent de définition. La bipolarité, c'est les islamistes et les militaires. Ce n'est jamais les laïcs ni les démocrates ni rien dit. Parce que les laïcs et les démocrates veulent un projet démocratique en Algérie. Non, on doit s'inscrire dans ça. En tous les cas, on ne va pas s'arrêter. La lutte, quelle que soit la durée de la lutte, Anaya, je me suis engagé à ne plus m'arrêter tant que l'Algérie n'est pas sur les rails, tant que l'Algérie n'est pas un pays digne de ce nom. Voilà, c'est pour vous dire que dans ton live ce soir à Djilou, ça fait plaisir de te voir. Ça fait plaisir aussi de participer à ton live Facebook. Juste pour dire que ce combat, l'Algérie, elle passe. L'Algérie autant que territoire. Hein. Parce qu'il y a il y a des Algériens qui divergent aussi, même par rapport à l'Algérie. L'Algérie, elle traverse une période très difficile. On est dans un contexte très, très délicat, très, très difficile. Il s'agit même d'un tournant, même dans notre histoire. Absolument. Les gens qui n'arrivent pas à comprendre, je le renvoie à la Libye. Parce que la Libye, sur le Kadhafi, aucun Libyen ne pensait que la Libye serait la Libye d'aujourd'hui. Un pays gangréné par les armes, et puis divisé en plusieurs parties. Et aucune partie ne dépend d'une autre partie. C'est un pays divisé, et en plus, c'est un pays qui n'avait pas d'institution, dont on ignore l'avenir. L'avenir de la Libye, moi j'imagine la Libye, si elle pourra un jour se rassembler, ce sera dans 1000 ans. Et il est impossible, tout ce qu'a traversé la Libye, dans le contexte actuel, et dans le contexte de 2011, impossible qu'elle se rassemble. Impossible. Il faut plusieurs, mais des dizaines et des centaines peut-être d'années pour que la Libye redevienne ce qu'il était. Je pense même qu'elle redeviendra jamais la Libye d'avant. Elle sera jamais C'est certain, une c'est certain. république. C'est C'est certain. impossible. C'est impossible. Les Algériens qui pensent qu'on est très loin du cas de la Libye, moi, je leur dis une chose. On n'est pas très loin. On est à 2 secondes. On est tout proche. On est tout proche si on l'espère. Il faut réfléchir. Il faut réfléchir, il faut prendre en compte, il faut être responsable, il faut se responsabiliser, s'auto-responsabiliser par rapport à l'avenir de ce pays. Ça veut dire, on va où? On va où? On va où avec ces gens-là? Avec une jette militaire et un pouvoir, un système. Parce que même dans la définition des systèmes, on diverge dans la définition des systèmes.
Le système n'est pas que les généraux, n'est pas que la police politique. C'est les corrompus, c'est les personnes extrêmement liées. C'est un tout, c'est un tout. C'est le conservatisme, c'est l'islamisme, c'est un tout, le système. On peut changer. Et pour le changer, on ne peut pas non seulement changer la prise de conscience. Ah oui, mais c'est aussi autre chose. Et donc, là, on fait face à, quand les gens parlent du danger de l'extérieur, c'est pas que les forces connues. On oublie aussi qu'il y a des forces qui essaient de constituer un pouvoir régional en s'appuyant justement sur des pays comme le nôtre, dans le but de le joindre à leur projet. Et donc, comme le Qatar, la Turquie et autres, ils s'appuient sur Rachid, comme ils se sont appuyés sur le Ranouchi et Nahda en Tunisie, comme ils se sont appuyés aussi sur le mouvement des frères musulmans en Égypte, comme ils se sont appuyés aussi sur le mouvement des frères musulmans en Libye, etc., etc. Et qu'aujourd'hui, on fait face à une situation un peu délicate et en plus les déterminantes de l'avenir de l'Algérie. هذا هو المشكل. Et ça veut dire le système il fait tout pour maintenir son pouvoir et nous maintenir aussi dans la médiocrité, dans la despote, dans la dictature. Les islamistes يحبوا يديروا لنا مملكه في الجزائر. Et il ravive aussi le pouvoir, ravive aussi l'islamisme. هو ثاني راه يمشي فيه. La raison pour laquelle on se bat pour la double lecture. Voilà, ni militaire ni islamiste. On se bat pour un projet démocratique. On se bat tout simplement pour un projet démocratique. Et on appelle au rassemblement des démocrates. Absolument, il faut plus taire. Il faut réussir ce que d'autres n'ont pas réussi. Non, on a réussi à rassembler les démocrates. On est si collectif, c'est pas grave. C'est-à-dire, peut-être pour certains, c'est peu. Mais on a fait quelque chose de magnifique. Avec toutes nos divergences politiques, on s'est réunis autour du même idéal. Qu'ils fassent de même en Algérie. Qu'ils fassent aussi de même en France et ailleurs, dans les autres capitales du monde. Et que tous les démocrates qui croient au projet démocratique, qu'ils nous rejoignent et qu'on renforce notre camp. Parce qu'en renforçant notre camp, en renforçant le camp démocratique en Algérie, ça ne renforce pas le projet démocratique. Et ça ne renforce que la voie démocratique. Et que ce n'est qu'avec la voie démocratique que le projet démocratique peut un jour parvenir et devenir un projet de société. Merci Damzian. تنمية قرمية t'embrasse وقالت لك سلم على مدام aussi. جيلو صلى الله عليه وسلم. يا عليه الصلاة والسلام. Merci beaucoup. À bientôt. Slama. Voilà, c'était Mézion. Mézion de la double rupture, ni militaire ni islamiste. شكون يحب يطلع؟ من الذي يريد أن يتكلم؟ Non, on n'est pas... On est là, on lâche pas l'affaire. Allez, comme... Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible qu'on puisse se taire maintenant. Classe. On ne se taira plus. Comme le 22 février 2019, il y a eu le 8 mars. Le 8 mars où on a vu les Algériennes et les Algériens. Des khartou. C'est ça l'Algérie. C'est ça l'Algérie. L'Algérie n'a pas disparu. Elle existe réellement. Certains journaux disent jusqu'à 28 millions de personnes les khartou. Donc, les malades ou les métiers d'astreinte ou kamel, c'est que tout le monde est sorti à Rabat. Il n'y avait plus personne pour dar. C'est ça l'Algérie. Ouadouga, علاش خرجوا؟ Parce qu'ils y ont cru. عاودوا شافوا كلي وقت بوتياف. هم بعد واش وصلهم قايد؟ جابوا تاع الحراش منا ونتاع باب الواد منا هذوك العرايا هذوك. انا نلقى الله
تخرج انت بنتك صغيره ولا وليدك صغير ولا مرتك ولا اختك ولا يماك مع امشي نادينا ربك تحلو فمشي امشي دخلوا ربو هذا مش عارف فوالا. اي صا شكون اللي بيكاهم؟ بيكاهم القايد. وقال لك الرايه الامازيغيه ايدونتيتير لا محل لها ممنوعه. كيفاش الرايه تاع فلسطين ما شاء الله تفلوطي والرايه تاعي ما كاش؟ اذا نحرق الراسه تاع دين والديكم يا الارمي تاع الكلخ يا جنرالات تاع الزبل وراءكم زنقه. شوفوا يا اخوان، انا على بالي اني غامر بحياتي، جوني ريان افوت. انا قلت لكم انا جوني ابسوليمون ريان افوت. مي يصرى واش يصرى؟ انا رحت اكسيدون ولا ما يزعل، حلوا عينكم تسكتوا يا ربكم. خلاص ما بقى لهمش هادو. جميله بوحيره 3 فوا تخرج 3 فوا تقول لكم اتونسيون ils vont vous confisquer votre révolution. حذاري يا الشعب الجزائري، راهم رايحين نحيوا لكم الثوره تاعكم. حذاري 3 فوا. هلا دي اسكو تسمع الجميله بوحيرد ولا تسمع هذا شنقريعه ولا بوطبون ولا جو سي با. سي تو فوار. انت شوف ما تنساوش باللي جميله بوحيرد النان جاردان هذاك تاع بوتفليقه قالها روحي تحكمي لا بريزيدونس سكرتاريا ما خصك والو روحي واسي كدا وكدا وكدا وكدا. قالت له راح طيحت له سباتو. جو فوجير كو سباتو يا الخوا سباتو. قلت له راح فاني طويتي فاس قبل ما تجي تهضر معايا انا نجي نخدم عندك انا جيت. ومن بعد مش عارف واش صرا راحت لا بريزيدونس باش تشوفوا ما خلاوهاش تدخل هكذا قاعده برا تسنى في ربو حتى خرجت مع الشوفير. عبالكم واحد ما قدر يتوشيها ني الحراس ني بيرسون لا توشي قاعده هكذاك ديني فيار. جميل ابو حارث هو خارج تفو دارت له هكذا تفو هو يشوف فيها جا خارج. فوالا جميل ابو حارث كيفاش 20 طون يا دين ربي 20 طون هو يكدد في دين رب بلادنا. الوغ كو هاد المراه هادي الا دوني سا جونيس بور نو. اي سي نيتي با فيرجيس كون ماتت كونداني ا مور. ايتي كونداني ا مور. الا ايتي كونداني ا مور يا رباك تموت. علاش تموت على الجزائر؟ كيفاش تسمعوا جميل ابو حيرت ولا تسمعوا شكون؟ تسمعوا الزيطوط؟ تسمعوا شنقريحه؟ تسمعوا البوطبون؟ تسمعوا هذا السيران ولا مش عارف شنو هذا الخرده هذه اللي جابوها؟ اسمه جميل ابو حيرت. جميل ابو حيرت جو بونس كو كي بو ريبروشي كوا كو سوا جميل ابو حيرت ميزا بار لي اسلاميست اللي سبوها وقال لك قال لك كيفاش مرة تطلع للجبل مع رجال. نون دو ديو يا رب كيفاش عندنا هاد لا مونتاليتي هادي؟ كيفاش جابوا لنا مونتاليتي تاع السعوديه؟ كيفاش لويزات غير الهريس. ميرسي ليندا موسي. فوالا دونك ايا اشكركم جزيل الشكر. ميرسي بوكو. Je sais qu'il y en a beaucoup qui veulent monter, mais معليش c'est pas grave, ce sera la prochaine fois. Donc, juste, je vous rappelle, Bli Adroch Habit va reprendre, je ne sais pas encore quand. Donc, il y aura Mahmoud, Algérien Libre, fera des directs tous les jeudis et tous les samedis. Voilà. Des 2 jours seront réservés à Mahmoud. Et moi, je vais choisir 2 autres jours, ou peut-être 3 jours par semaine, je ferai le direct à Adroch Habit. Voilà. فريد قال لك طلعني. فريد إيصاد كون صيبك نطلعك يا با بروبليم. فريد إيصاد فريد هاوليك اجوتي اجو اونكور. سلام السلام فريد. عليكم. سلام. سلام اخو. والله رمضان الحمد لله. تسمع فيا يا اخي؟
كيفاش؟ راك تسمع فيا يا اخي؟ وي وي تري بيان، درك راني نسمع فيك. تري بيان. لا والله غير حبيت نطلع بك نعقب بك على واش كنت تقول على تفضل. كي كنت تهضر على جميلة بوحيرد. tu avais Oui. tout à fait raison. Tu as tout à fait raison. Sauf que on oublie quelque chose. On oublie que Jamila Bouhired était une moujahida. Jamila Bouhired était une femme qui était prête à donner sa vie pour le pays, pour l'indépendance, pour que les enfants de l'Algérie vivent en toute dignité. Maintenant, la question qui se pose, ماشي نسمع Jamila Bouhired. Je peux faire mieux que Jamila Bouhired. Elle a combattu avec les moyens du bord à cette époque. Elle avait le courage que même 1000 hommes ما كانوش عندهم الكوراج اللي كان عندها جميلة بوحيد. C'est vrai. Maintenant, là actuellement, est-ce que l'Algérien est prêt vraiment à se donner à fond, à sacrifier même sa vie pour sauver ce pays maintenant de tous ces minables qui gouvernent et ceux qui les gouvernent aussi d'en haut? Sacrifier sa vie, je pense que c'est totalement désuet, ce n'est plus d'actualité. Donc, tu as mille et une autres façons de militer, voilà, notamment avec Internet. Exactement, déjà avec la parole, déjà c'est du militantisme. Le fait que tu participes à conscientiser un petit peu le peuple algérien, c'est déjà bien. ما نطيحوا من قيمة حتى combat de chacun. Chacun le mène à sa manière et chacun le mène d'une manière à ce que هو يمن بها باللي هذيك هي الطريق المليحة. Sauf que Oui, mais il faut pas forcer. Donc ولا نحكموا لو تاع لي اسلاميست يقول لك لازم تامن بربي بلا ربي. لا الكا تاع لي دونك هذا سي بلو لا لوت، هذا راه احتلال. لا الكا تاع لي اسلاميست ان ne pas suivre كاع اللي تبع خلاص مالا دونك راهم اشيست، هذوك راهم اورجو، خلاص نحي ما تهضرش عليهم في السياسه. Je le dis clairement à tous ceux que je connais اللي نتبادل معاه ولا نهضر معاه نقول لهم يا ودي لي اسلاميست سي فوتو. On est sûr et certain. Donc اللي ما فاقش لازم نفيقوه، اللي راه راقد ماهوش فاطن فطنوه ونزيدو نفيقوه، اللي فايق وراه حاب يقعد اسلاميست هذاك يجي نهارو وحده، باسكو هذاك راه يلعب ماشي غير مصالح تاع قطر تاع الترك والجماعه قاعدين على ظهر خوه الجزائر هكذا. دونك انا واحد اللي يدير هكذا ماهوش خويا انايا، راه عدوي انا، سي ان انمي بور موا. نزيد دوك ان تروازيام بوان باش نخلي الناس تطلع ثاني وبيان سي تو فو كيلكو شوز. تفضل. je dirais, je t'ai entendu dire انايا tu as dit نتبعوا الخرطي تاع كذا تاع كذا وتاع السي ار ان. انا شويه ممبر فونداتور دو سي ار ان، ça m'a fait plaisir de partager avec toi. Je dirais CRN c'est pas du khorté. CRN il est basé sur un projet de société qui est solide. Un projet de société qui est solide ويقول لك باللي انايا راني نخدم تحت ايادي مصباح، وراه سيريو هذا يرحم بابك. il est où le sérieux dans tout cela؟ وراه السيريو تاعكم هذايا، فهمني في السيريو. شكون قال هكذا؟ قبيله برك كنت نسمع فيها، بعثوا لي الباساج واش اسمه هذاك الياسر الرحماني. الياسر الرحماني صح tu as dit الياسر الرحماني. Est-ce que le CRN dans ses déclarations a déclaré que نتايا كذا كذا كذا؟ Non. Le CRN ساعة دقيقة باش نفهموا باك ما نخلطوش. تفضل. نعطيك اكزومبل. نتايا باغ اكزومبل tu faisais partie de la double rupture. Je fais partie, ماشي je fais partie de la double rupture. Tu es toujours dans la double rupture. Donc نتايا est-ce que par exemple جيلو كي يقول عفس، est-ce que نتايا tu crois vraiment à 100% على حاجة اللي كاينة في la double rupture؟ باسكو تلاقيتو كاع par exemple نتايا par exemple انت مع عبان مزيان par exemple. est-ce que vous êtes d'accord à 100% sur les idées كاع؟ Non. Donc quel que soit X قال كي نتفاهم انا وجيلو باغ اكزومبل نتفاهموا نديروا فيها جبهه لانقاذ الجزائر ولا جبهه من اجل نطيح العدو تاعي ولا لينمي ولا هذا النظام نحيه كاع كيل كو سو اون فار لو ميم فرون.
قال ميم سي ما نفهموش سير بوكو دو بوان مي يا توجور دي بوان اللي راح تجمعنا اللي تخلينا نخدموا اونصومبل باش نروحوا من اجل الاستقلال. ما تقدرش تخدم مع واحد اللي يقول لك باللي انا دياراس، ما تقدرش تخدم مع واحد اللي هو كان في لارمي وما على بالكش واش كان واش واسع قبل 2019 وخرج لنا درك هذيك ولينا شغل السردوك وهو اللي يقرر هذا كان دياراس هذا كان كذا هذا كان كذا. ما تقدرش تقرر مع واحد اللي كان متفاهم مع رشاد، يعني متفاهمين تري بيان، كانوا خوا du jour au lendemain. Non, non, اسمح لي، il y a beaucoup, vous avez beaucoup d'incohérences, beaucoup. C'est pas des incohérences, non. دقيقه بك. كاين دي فوا لو بروجي دو سي ار ان الناس ما فهمتوش، الناس حسبت لهم سي ار ان هو غير الياس رحمن. شكون البورت بارول تاع السي ار ان؟ انا هو. انت هو البورت بارول، دونك الياس رحماني سي ني با ان بورت بارول. الياس رحماني n'a jamais été un porte-parole du CRN, c'est moi le porte-parole. اوكي وكيفاش يهضروا نون دو سي ار ان مالا؟ Bah, c'est un membre fondateur du CRN. Il a le droit de dire des choses sur le CRN. C'est tout à fait normal. Chaque membre fondateur, il peut parler du CRN. Mais pour les déclarations officielles, le seul, les déclarations, c'est bien le porte-parole. Les raouya darm'ak, doka Farid Isad. Mais concernant donc, les attaques entre toi ou Lies, ça, c'est pas ça le sujet pour moi. Ça, Moi, je ne l'ai pas attaqué, je l'ai pas attaqué, c'est lui qui m'attaque. ما خلاني أنا، ما خلى مزيان. Je ne sais pas. Ça, c'est entre vous. Ça, c'est pas entre moi. Je te parle du CRN, du projet CRN. C'est comme si Gilo, Jintaya, supposons par exemple, نقولوا عبان ولا اسمه أوشاك ولا اللي راهم معاكم في الدوبل رupture، ماشي معناتها كي ما نحبش واحد بارمي لو جروب تاعكم كي ما حش نسمع لا دوبل رupture وكاس كال بروبوز. جيت تكري لا دوبل رupture et صوري من بعد اسكو جو سوي او با، هذا ما كان بيا اسكو جونكوراج. شوف يا اخي الفاضل انا مانيش نعطيك في الفراغ. انا بوعكاز شكون هذا؟ والياس رحماني شكون؟ هادو هما اللي ريبريزون. انا سي لا بروميير فوا نسمع بك انت باللي انت راك ممبر فونداتور في الاخر. مي هذا بوعكاز قال لك باللي حنايا رانا دي ار اس، الياس رحماني قال لك باللي حنا دي ار اس. دونك هادو في زوج ils ne représentent pas le CRN. Il y a toi qui représente le CRN. لا اسمح لي هنا راك تعوج لي في الهضره تجي له. مانيش نعوج كاين نهضر لك. نو انت اللي راك تقول لي ils ne représentent pas le CRN. بوعكاز هذا ماشي هذا اللي حط الدراهم. بوعكاز هذا كيفاه؟ هو اللي حط الدراهم، هو المليونير ولا مانيش عارف مش من الدراهم، ما كاين اللي دراهم. مانيش عارف انا بوعكاز، مانيش عارف انا. قال لك كاين واحد هو اللي راه يمول. سي بور سا الياس الرحماني ولا يضحك ويقول مسيو البريزيدون يجلس له منين داك انفلوب هكذا ويقول مانيش عارف انا والله ما على بالي باليستوار هذه. غير حنا ما عندناش لي كريسينا اللي دينا رب لي زونفلوب هادو. انا نستناو من اسرائيل ما كاش، نستناو من الدياراس ما كاش، غير حنايا دين ربي غير فوكونس ديمار تو سول. غير الدبل ريبتير هذه. انت راك تقول راه يمول هكذا. قلت لي راهم يقولوا tu fais que colporter. Tu fais que colporter les paroles des uns et des autres. Non, c'est pas moi, c'est Bouakaz qui le dit. C'est Bouakaz qui le dit. اسمع شوف نقول لك حاجه. شوف انايا اخي تعرف لي نجي با كوم سا. شكون البريزيدون تاع السي ار ان؟ سي احمد بوعكاز. خلاص là c'est lui. Tu peux pas être. اسمع tu peux pas représenter le CRN mieux que احمد بوعكاز. احمد بوعكاز هكذا قلت لي ياك. احمد بوعكاز قال باللي حنايا دي ار اس. تعرف خير من انت درك هذيك هذا المعلم تاعكم. حنا دي ار اس. حنا وقال علينا باللي حنا دي ار اس. اسمع جيلو tu mélanges les choses. جو ميلونج با. انا انت راك تقول لي في هضره، انا نقول لك راك غلط. ما راكش لو بريزونطون تاع السي ار ان. سي ار ان سي بوعكاز باسكو هو اللي فورني. وكاين الياس الرحماني اللي يقول وي مسيو البريزيدون باسكو يجيو لي زونفلوب. فوالا سي تو. J'ai 2 mots à te dire, Bakaji. Donc, tu représentes la double rupture. La double rupture, d'après ce qu'on lit, c'est pour un État démocratique. Après, tu es pour la démocratie.
La démocratie, c'est. À la base, la démocratie, elle n'existe que sur le dictionnaire. Hein. Chaque pays est plus ou moins démocratique qu'un autre, mais la démocratie telle qu'elle est définie dans le dictionnaire, مستحيل, يعني ça n'existe pas. La simple définition, c'est que tu as eu le temps de parler sur Ahmed Bouakkaz, Ilyas Rahmani et le CRN. Est-ce que je peux avoir 2 minutes pour dire 2 mots, pour placer juste Mais deux mots. tu as plus que ça. من صباحك شحال عندك ما تهضر هنايا. ما خليتكش تهضر. Non, non, tu as parlé, mais tu as insisté sans me laisser dire ce que je devais dire. Tu as un problème avec Ahmed. Tu as un problème avec Ahmed Bouakkaz ou Ilyas Rahmani. Il y a la justice entre vous et vous êtes dans un pays aussi libre que l'Algérie. Donc la justice, elle est devant vous. Il n'y a aucun problème. Non, non, je vais pas rentrer dans la justice. أنا نقول له برك أعطيني دي بريب بلي أنايا راني نخدم مع مصباحي هذاك ما كان. جوست سا. شوف جوست سا وأنا نتحيلو يجيب لي برك لي بريف. واحد منهم يجيب لنا لي بريف. شكون؟ جيب لا بريف بلي أحمد راهي مول. انت قلت لي راهي مول، الناس راهي تقول. هو اللي يقول هو اللي قال. لا انا جاب با سو جون. هو اللي يقول ماشي انا اللي نقول. اسكو انا نقول لك واش يقولوا قال لك بوعكاز هو اللي عنده الفورتونه، هو اللي يبعث لي زونفلوب. قال لي ودي هاك راح تجوز الويكاند هكذا. على بها يقولوا له السي بوعكاز، على بها يقولوا له السي بوعكاز، مي هذا ما يسمحهاش من عندي انا بوعكاز، هذا يبقى بوعكاز. Avec tout le respect que je lui dois, je le connais pas على كل حال، mais هو يهضر عليا بلي انا دي ار اس. هذا هو المشكل. انا هذاك نتقرمد انا واحد كيهضر عليا جو تو جو كسي بلي واحد يهضر عليا يقول انا دي ار اس. انا شوف لارمي وين كاين كاسكيط انا ما جامي ندور. انا شويه نوم ليبر وين يحكم فيا واحد تاع كاسكيطه يا ربك مي توي اللي مالاد سون مالاد هادو ولا واش. هذه واش راك تهضر نتايا. Ça reste entre vous deux. Ce qui m'est cher, et même, je parle au nom du CRN, ce qui est cher pour nous tous, pas les CRN, pour nous tous les Algériens, c'est l'Algérie. Maintenant, si on est différent sur la manière, il y a toujours une solution. Le CRN l'a dit, on veut un état de droit, on veut revenir aux origines qui est Amazigh, et on se base sur notre histoire. Maintenant, حنا دوكا كاين الناس لا بلوبار تاع المبادرات راهم مختلفين في كل واحد كيفاش يديفيني لك النظام. حنا لحقنا قلنا لكم يا جماعه النظام هذا ما كان والو، انا ما يسوانيش نقريحاني والو. La seule chose qui gère le pays, c'est les gens qui ont conclu un accord avec De Gaulle bien avant l'indépendance et ont cédé l'Algérie à ces gens-là et c'est eux qui gèrent, qu'on a appelé seulement. Ça ne veut pas dire que c'est le nom تاعهم, c'est les pieds blancs. Maintenant, اللي يجي يقول لي فرنسا خرجت، اللي قرا التاريخ على بالو بلي ولاد فرنسا قاعدوا في الجزائر. Et c'est des Français à cette époque qui n'ont jamais cru qu'un jour l'Algérie serait indépendante. Ils ont conclu un accord. Les accords sont connus. واحد يقرا بك شويه تاريخ يفهم. ما حش يقول لك tel ou tel accord, mais quelqu'un qui a lu l'histoire un petit peu, il comprendra que l'Algérie, elle est toujours sous colonialisme. D'une manière différente, le colonialisme, c'est le néocolonialisme. Et on le sait tous. Et tu le sais très bien, tu en as parlé plusieurs fois dans tes lives auparavant. Tu as parlé sur le néocolonialisme plusieurs fois. Donc, oui, mais moi, c'est une conviction depuis toujours. Et je le dis depuis toujours. La France n'est jamais sortie. Ou si la France veut que l'Algérie se gamme, c'est du jour au lendemain. تطلق لنا برك les archives. هذاك ما كان les archives تاع 50 ans هذوك تطلقهم باسكو جاو 3 جورناليست هنايا في فرساي بور يشوفوا les archives قالوا لهم قالوا لهم 50 ans sont passés قالوا oui mais les personnes sont encore vivantes ce qui veut dire que بوتفليقه وجماعته راهم مازالوا محيين دونك ما يقدروش question des archives c'est pas un problème. c'est un problème parce que les archives هو مصلح وش بيه. Je sais, mais ce n'est pas un problème. Ça a toujours été un problème, un faux problème. Parce que si on avait un état de droit, les archives, ils parlent le Zaire, il n'y a pas de problème. Et Joe. En tous les cas, bon, en tous les cas. J'ai appelé, je voulais intervenir. C'est juste pour dire que l'islamisme a rejeté
Premièrement, l'islamisme, attention, attention, attention. كاين الناس اللي هم des islamistes على بالي راهم يتبعوا. L'islamisme à la poubelle. Deuxièmement, c'est l'union des peuples. Le peuple algérien doit s'unir autour d'un projet, surtout autour d'un seul projet qui sauve l'Algérie. Ce n'est pas en discutant maintenant qu'on va avoir un consensus entre la constitution, machin. Non. Maintenant, on doit s'imposer en tant que peuple algérien uni pour avoir l'indépendance. Il faut qu'on s'impose. Ouais, il faut se mettre d'accord sur des préalables déjà. حنا لي préalables الله خرجناهم. Les préalables سهلين. ما كاش اللي ما يحبهمش، ما كاش جزائري اللي ما يحبهمش. Oui, mais il faut le dire, voilà. Je suis d'accord avec ces préalables. من لا يريد حقوق للطفل، من لا يريد المساواة بين الجنسين. Pour les minorités. Oui, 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 oui. Le droit, حقوق المرأة. oui. Le code de la famille. حرية الديانة، حرية التعبير، فيها بزاف عفايس. Les préalables sont connus. Mais il n'y a qu'un état de droit qui pourra vraiment régler ça. Ils n'ont pas imposer les préalables aux autres. Parce que les islamistes, ils vont se mettre en face, ils vont te dire, on ne prend pas ça. Toi, tu vas dire, je ne prends pas la charia. Donc, on doit... Non, tu peux pas... Les préalables, comment veux-tu imposer des préalables? Tu n'imposes pas. Tu proposes les préalables. Ces préalables sont adoptés ou pas? C'est pas... احنا نهضروا بالديمقراطيه واللائكيه، مش نهضروا بالعنف وبالسيف وبالدين. ما كاش عنف. المجاهدين بكري كي راحوا للجبل ماهوش عنف. سيتي لي كومباتون، سيتي با دي مجاهدين، سيتي دي كومباتون. انا خالتي واحده منهم كانت في الجبل، قلت لها كنت مجاهده، قالت لي جيتي ان كومباتون، جو كومباتي بور لا ليبرتي دو مون بيي. قالت لي لا ريليجيون سا سي اوت شوز. قالت لي ماشي اسيدي معليش، انا ما نسموهم مجاهدين ما والو، كافحوا خلاص، كافحوا باش يليبيريو البلاد. قالت لي لا فرنسا، قالت لي انا جو سوي مونتي او ماكي بور ما دينيتي، pour la dignité de l'Algérie, de l'Algérien. Voilà. J'ai compris. Mais, les préalables, on les adopte. OK. Si tu les adoptes, s'il y a la moitié des Algériens qui ont adopté ça, n'oublie pas qu'il y a la moitié qui est islamiste. Elle n'adoptera jamais ça, elle va adopter le sharia l'islamia. Donc, quelque part, et on sait très bien que les islamistes, c'est eux, l'outil du système. Ils savent qu'ils sont utilisés par le système contre l'intérêt de la nation algérienne, contre l'intérêt du peuple. Du coup, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas négocier avec eux les préalables? Mais t'es malade ou quoi? Je dois m'imposer. Et j'ai instauré un état de droit, oui. En tant que peuple. On est en train de s'imposer. Contre le vent et marées, وراك شوف la place de la République يسبوا فينا، يضربوا فينا، يحبسونا même la مزيان عبمان devait passer après moi. Il n'est pas passé, ما هضرش même pas. Plusieurs autres ما هضروش. Mais on est là et on sera là dimanche prochain. Dimanche prochain, on va prendre les mesures qu'il faut. Et en plus de cela, on va déposer plainte. Là, je vais déposer plainte la semaine. Je vais déposer plainte à ce qui s'est passé la semaine passée. Déjà, il y a une plainte qui est en cours et ça sera une autre plainte. Voilà. En tout cas, Anna, ce que je veux dire, c'est que ce qui s'est passé actuellement, dernièrement, à la place de la République et bien avant ça à Alger, ça, راهي تخلي اللي تبع الحاله السياسيه تفهم انه الاسلامويين راح يعاودوا يولوا المقدمه بمساعده النظام. C'est pour ça ils sont passés pour le coupable maintenant, pour que après ils vont les passer pour des victimes, pour que le peuple يتعاطف معاهم ومن بعد يتعاطف ولا ما يتعاطفش. Ça dépend دوكا. C'est pour ça نقول لك التحدي راه عند الشعب. الشعب اذا فهم هذا الشيء il va rejeter l'islamisme et on va passer à la nouvelle république. Ça on le sait très très bien. Ça sera un pas géant. Voilà. Ok. Merci خويا. بقى على خير. سلمنا على سي بوعكاز. اخويا راه في بروكسل تقدر تعيط له. وسلمنا على الياس سي الياس. ماني تفكر خويا. هيا بقى على خير صح. سبحان الله ونعم الكويل. Bon, ça suffit. Hein. Ça suffit. Merci beaucoup à vous toutes et à vous tous. Hein.
C'était sympa, merci. Je vous rappelle l'information. هذا واش حبيت pas reprendre. En parallèle, il y aura aussi Mahmoud, Algérien libre, qui fera des directs aussi. Lui, il a pris donc les jeudis et les samedis. هو الديريكت ليه هو اللي يديرو pour qu'on ne chevauche pas. يعني كل ومن هنا ça me permet de me reposer davantage. Il y aura 2 autres jours que je vais choisir ونتكلوا على الجزائر والجزائريين إن شاءوا الجزائريين وما أدرك الجزائريين. تنمر ثنونت كتشيني روح نكاد قيمة روح في لما نستندو غرا زري غزندي مشلي زري غزندي مشلي كتشيني روح نكاد قيمة يا ربك. نحبها لا شونسون هذه نحبها مش كاين. ونحب بزاف نحب شنود نحب مراد يوغل جمال علام مراد يوغل الولي لا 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 لا. احنا نشطحوا ونغني ونضحكوا ونزعفوا. احنا سانتو نو سون دي زاتر هيومان وعايشين في وقتنا ونحبوا نتحبوا والله غير نتحبوا. وانا نحب بزاف الجزائريين باصلا جيلو ما نقدرش انا هنا بالتليفون ما نقدرش اي كانت. لازم نستعمل هذاك اللوجيسيال او بي اس وكامل. بون عليه ميرسي تنميت اسكى هنا. شوفوا علاش راه فيا جزائريين غير نحبكم مام هذوك المتعصبين في الدين. هذاك شوف اعطيله سيتوياسيون خليه يخدم خليه يدخل دراهم اسيري له برك ما يحقروش يا ربك. هذاك ما كان ما يحقروش. الحقره قعرتنا احنا ولاد الحرام هادو. سيدي ولاد الحرام سيدي اف دي بي هادو اللي حاكمين الجزائر هادو. هذا شنقريحه وبوطبون كامل كاع ولاد المزبله. هي لوجيكمون لو نان جاردان راهو دركا تيك راهو في الشرع يتحاسب ماشي ولادنا اللي راهم بور اتيزم ولا بور شي با اتانت على الاسلامي. سير اتانت على الاسلامي تهبل يا ربك. كون تو دي تروك هذه جوستيس هذه جوستيس هذا شرع هذا. الايمان تاعك دخل في الايمان لازم تكون هكذا لازم تامن هكذا. يعرف ايماجين الجوفرنمون جينيرال سي دي بوديست ولاو كاع بوديست. تقول له انا مسلم يقول لك او عدو البوديزم هذا كريشنا وفيشنو. مي افضلنا يا جزائري راهم يستعملوا في الدين باش يقعروا الدين قسام كيما راك مقعور. قول له ما تستعملش الدين نحي الدين الاسلاميزم. الرخاص هادو تاع مخيوبه وتاع رخاص انا نقولها له مون فاس رخاص قتالين نتاع واش سمو هذاك اللي راه في لاسويس دهينه وزيطوط مرخص زيطوط ملقط يا ربك فايح زيقو زوفري سي ان فوايو زيطوط سي ان فوايو زوفري تاع الصح. هيا سبله خلينا نمدي نربهم هادو. هيا بقوا على خير. احبكم نتوما احبكم مي هادو. هيا روح فيها ما كاش قرميه قالت لك سيلر دي شوينغوم. كي تشوفني نتقلق هذا تقول لك سيلر دي شوينغوم دوك نضرب واحد. هيا وراه اغلقوا انا نغلق ولا انا لا انا نغلق انا والله غير واقيلا راح ندور الفابو انا هذاك خوا جو فو جوك سي عفرو يا ربك. راح نهبل انا. سبله عاود